นาสมัสกัมปะกะนะกัญจะกบอังรันปูอัญญะญมปดบอสันครบគ្នាทั้งอ๊อยูบជាមួយខ្ញុំកណាត់មកភៀបរៀងរាល់រាត្រីម៉ោង 8 យប់ណាបោះយើងញញុំដឹងណាបធัวនិងអសសាហើយថ្ងៃនេះយើងមានប្រធានបတ်មកយើងមួយកុនចាស់ជួយភាសាទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយដល់យប់បោដល់កំណត់មើលនេះពុទ្ធទំនាយមានដែរឬទេចាប៉ានមានដែរអត់ពុទ្ធទំនាយ អត់មានទេប៉ុន្តែមានស្អីវិញមានពុទ្ធព្យាករមានពុទ្ធព្យាករឥឡូវដល់ពាក្យទំនាយនេះយ៉ាងម៉េចទៅចាទំនាយទំនាយទំនាយមកពាក្យអីទីមកពាក្យថាទីទីទីយោទីទីនេះដល់ពេលយើងឃើញចឹងទៅយើងដឹងនេះហើយយើងរៀនខ្មែររៀនអីពីផ្នត់រៀនពីផ្នត់យើងដឹងពាក្យទំនាយមកពាក្យថា ตีนะตีปันแต่ปีหน้าคือตีจ้ะตีตีก็มีแต่ฮาวร่าเรื่องจ้ะนะฮาวผู้ฮาวผู้ไอ้นั่นเนี่ยตีนะฮาวนั่งเป็ดเลยไม่ได้เป็ดฮาวนั่งจะทำได้นะนะเปียกมาเยอะพูดเลยฮาวเจ้าหน่อยเชียงเปียกมาเยอะตามเป็ดมีนการอบรมจานนะจังยังทำมอยจือแต่ปีให้จังก็นะเปียกคลานยังจือ เปลี่ยวเลียจือเฮาจือไอตัวตีจังโต๊ะเป็นคำโรซีไอเด้คำจือจะเจ้าไอเด้เออจือจะเจ้าจือแต่เฮานะพูดพูดพูดหน่อยเฮาเจ้าหน่อยเชียงไอจีนะน่ะก็จีตีอยู่อยู่น่ะตีได้น่ะจังตุ่มเนี้ยมาเปลี่ยนทางตีน่ะตีแต่เราเปลี่ยนตีเวลาเนี่ยเป็ดอะไรเจ้าน่ะตีเวลาเมียนเดือดเท้าตัวตีตัวตีร้อยเตยน้ำพริกร้อยอดน้ำพริก แต่เด็กตัวตีนี่เสียไม่ตัวตีตัวสนะนี่ตัวสนะตัวสนะเนี่ยตามเป็นเสียจังตัวสนะกายโยนี่ตีตามยลตีตามเป็ดตีนั่นก็เป็นบุญเป็นตำราไอ้บอกกี้ได้ยังเมื่อท่าอัดได้นะมันแต่เวียนเมนมารอยเพียรอยตรำเต้าไอ้เวียสัจจะเพียบตามกบุญไปเชียร์ซะหรือก็เวียท่าเดี๋ยวต้องอธิบายรู้ว่าอัดเมียนนะเป็ดตีเวียได้อธิบายเลยตีตีสมานต์เป็ดตีสมานเลย มันจะน่ะจังมันก็มันจะเตาเชื่อไปเรื่องเฮาเรื่องไอเรื่องครูเตี๋ยเรื่องไอทั้งบรรดาธรรมบรรเตาเดี๋ยวถ้าบำบัดจำเนื้อบำบัดสัตว์ใส่เพียบในกาเชื่อเต้ปันแต่เชื่อเอาเมียนหาท่าแฮดพอลอะไรจังนะก็ประเดี๋ยวดูแต่ตามกาตัวเตี๋ยอัดเสาทัวร์กิการีไอต้องจำเด็ดเตี๋ยทั้งเตี๋ยเมียนอ่ะเตี๋ยเมียนอ่ะเตี๋ยเมียนเลียบไปเตี๋ยเมียนเกี่ยวมาช่วยอะไรจังเมียนนะขอนทัวร์ไออัดเมียนคำปรังกิการีไอเด้รบปึงเรื่อง กาเปียบ่าเจ้าองบ่าเฮานั่นไงจังปดตุ่มเนยเมียนได้หรือเต้จำไล่โดยคล้ายคืออัดเมียนเต้ปดตุ่มเนยนั่นเวลาเมียนปดปดไอ้หน้าหมดเตี้ยเยอะน่ะก็น่ะน่ะก็น่ะจังเยรึงเปียจังไอ้ได้เชื่อขมายนั่งเขาต้องทาปีหน้าที่ประกาศเปียต้องอ่านหนังเมาอ่ะน่ะเปียสัตว์เปียอับประมองกลัวซ้อนนั่นน่ะ เปียสัตว์เปียอับประมองกลัวซ้อนนั่นน่ะเปียเป็นมันอ้อซ้อนเปียมันน้อยจมร่องจมราวซ้อนสัตว์เปียได้กี่มันจังลือซ้อนให้แต่ทาปดตุ่มเนยแล้วปดตุ่มเนยแล้วไม่จังวันไทยมันดังทาปีหน้าได้ประกาศหนังถือไอ้เวดดักจบในกรองครัวบาลบ่หนุกยืนบ่บ่ปนขมายืนไอ้จังเติมให้เมียนจะสะเพอเมียนจะไอ้ที่นั่นจ้ะขณะเราเคยแต่เมียนจะปดตุ่มเนยอันตุ่มเนยให้เมียนไอ้ที่หรอขณะบ่ปดตุ่มเนย คือเสพปุตตมเนียจังได้ให้ดั่มหาสบันดับปมวยปากกาหนังเวรียงโดยท่าเวดโดยเต้าคลาปันตะเวมันเต้าโดยท่าตีนจะท่าปุตตมเนียเตะตรงนังกาได้ปองตรงเพียกอไอ้ยังปันแต่ปราปีอัดเต้าไอ้อัดเต้าจังยาท่ามันเม็ดเจ็บปุตตมเนียเต้เอาไว้ได้ยืนเลิกเมาเนี่ยยืนเหมือนกลัวท่าเชียกาตีระบบแบบปุตตีมันจังอย่าขณะรอบเยี่ยคลาดได้ยืนดั่มปุตเถะนั่งจังยาท่าวีไอ วิไอจะล้อมเมนนะมันจะล้อมให้จะล้อมเมนเต้นนะก็น่าเคยจะล้อมเมนเต้นมันจะล้อมให้สุกุมยืนดังตังปีสมัยนาสมัยในไอเมาอ่ะเนี่ยแต่บอกแต่เมื่อคือท่าปุ๊บปุ๊บตีตุ่มร้องพุชจะท่าปุ๊บปุ๊บเราไปหมกเฮาอย่างยังบางกระนาท่าไปคลาบไอท่านเนี่ยเนี่ยนงอ่ะเนี่ยนามันเนี่ยได้บังเกิดตุ่มเนียนนึกชั่วปุ๊บชั่วเกิดชั่วปุ๊บไอจังก็ท่าบานได้น่ะมวยเตี้ยคือท่ามันเกิดมันชั่วปุ๊บไอจังเต้บันเต้เมียนเฮาท่า เรื่องทำเมียกลุ่มเด็ดมุ้ยดำใบอ้อยมนุษย์ชับชื่อน่ะมันจังจ้ะน่ะโยโยบปุตมองจะไตรมกมองอ่ะดำใบไอ้ดำใบตีนเอากาชื่อไอ้นั่งเอาเรื่องทำจะลือบปุตเอ้ยยืนรังไงยืนปุตบ่อสารตะลือทำบปุต
chẳng bàn nè khá hát bàn sạc xa trâm trâu tam Phật tử vệ chân nạ chú bác luôn đấy. Cũng nít vô khơi bác luôn ánh tờ tha chia Phật tử đầy cả Phật xâm đánh tha, Phật xâm đánh tha là hụt. Hãy nè đè ọt đè bàn sạc xa lên sốt rồi tha Phật xâm đánh tha chưa. Nè đây tha Phật tha ấy bẹ cả đào sạc xa nà miên nè miên bồn màu chui ổng phư xa cho thầm mây nè miên này ná. Nào Phật tử nó sạc đánh chứ vì ọt đè miên vì ọt đè miên này ná. Nè nó một ông đó về mình miền cái đồng bị đại dương cái sắc xa men thay dương sắc xa cướp ấy ấy từng ót đấy bên đại dương phần thay dương cha nam mờ bờ tì cảnh Phật sát nam men từ sọc mai dương này na mình chẳng còn cha nè nè mà pop lâu nữa cái cảnh Phật sát nam cái đại dương trong phòng ấy đại dương được Phật tùng niên nó một mấy con tì một từ sọc mai này na Phật ấy nam một tì sau dương hay bây giờ sang xa pi prasama samput bọn ông tra đằng mạn pi pon nè lâu pon sạc ra giữa pi pon tam rồi học sập mùi hơi nè nè mình chẳng với pi pon chăn plai chieng hơi nè nè pi pon plai chăn chieng hơi bây giờ kết mới đôi pi cái tham ấy cái băng cọ rồi lôm nôm pin rồi li ấy cái pre nô cô chặt chay sờ bay cô quạt ấy na hơi thay cho pot tùng li cái nè vì đã trầm trâu anh chẳng hạn anh chả hát trầm trâu tôi là xóa hát này hay băng cò bà màn rồi chẳng hạn này ta nông bình bà màn rồi chẳng hạn này ta mình chẳng bình là cô ấy ấy nâng hay mấy bà phụ bột tăng bì bọn trầm rồi chẳng hạn phải chiếng ấy mấy một chìa cò nó nông bình thì nà rồi lê rồi loạt băng cò rồi lùm ấy chẳng tớ hay bà bà mà xăm bố cầu bà ông bàn chồng thì thật đôi chìa đạ thùm ní nó đi thật đạ thùm ní chứ ở kia rồi lê rồi loạt nó băng cò rồi lùm ấy nó nè dương dê chẳng vậy nè nó bằng cỏ cái khấn nè dân chỉ phải đăng người dân thôi ai đẹp trong pin ai ai dương đi vậy tới biển nó phổ mát món nè biển nó phổ mát từ đi hay vô phổ phốt nên bên tên đầu đạp phổ phốt anh chẳng móc bởi dương cho phốt bờ để sát đấy trong dây tha việc khmer yên nè khmer yên nè mình chẳng tới tha phổ phốt rồi việc khmer yên nè hay môi tiết trong dây tha nè nè đặt tay đa kỳ mình men cho phốt bờ để sát khi tha phổ phốt ấy coi cầm lại đã kỳ rồi lông rồi lia nà này miên tê chẳng bóng bồn khả mai dương ai vì chả nà lần vinh vì một men cho bốt tâm nê ấy tao tê vì ai tao hai chìa ca vì tao ca tia rồi ca tha bóng hả nà mà nè đem mê cùng đất mà lo nè nè đất mà lo hay chọn cron ấy chẳng tao tam hết ca dương mà anh bà đã xét chẳng xong tha vì miên hết ca chẳng tê chuồn ca hết ca nó vừa ca lăng bắt ta hơi đôi chìa vì vì môn kỳ dây thầm ấy miền plau ắt mình nó đào miền tiệt ắt mình nó nâu ấy nè cái thay cho bột tẩm nia chẳng tao cái nó khơi nó sẩm mai mai cả hòm chẳng tao ăn nó về riêng lô xe chứ nè về riêng mưa tao về riêng xòm á có cái thay cho bột tẩm nia chẳng út trầm trâu ấy ấy chẳng tao anh ấy chờ được chập đạ đồ mò nè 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 chẳng bao dương chẳng gì tao về ma kê nè dương nè nè hay giờ nãy sắc xa Phật tử chân nãy Phật sát na biến hết Paul ấy bảo loa ấy nè, vì muốn cái nãy khơi cái này dây bài ấy từng ăn ấy băng cọ rồi lôm nôm pin rồi li ấy ấy bên được cô chặt chay sáu bài cô vật ấy miền đại thanh nãy đại ở do vì Phật sát na ấy chứ nè, nãy bàn sắc xa Phật sát na ấy chẳng tàu miền cầm hàng ba rồi mây ấy nó kiện dây chẳng tàu dương mình sao chỉ qua phai ấy phần mán thế, phần đại dương cho tiền dây đã tập nhận nhôm từng lai ở quạt miền cha tha sáu ma tập thệ lang ấy chứ nè. Ở miền thật thiên nóng prao bánh nhà thật phong miền trầm nương nóng prao bánh nhà thật phong không chơi thật chưa kia từ bì ấy ấy chẳng ná còn tè lâu nế xong bay chẳng dễ thấm ấy chẳng dễ thà nẹ đê bà căn hết phong ấy chú bác lo nẹ đê miền vô hà xa nẹ đê chìa đất nạ đất ngọm kia ấy chẳng miền ấy đê bồn ấy mà dô bột trầm ní bì ấy chẳng mò nè dê bà lai bà lọp ấy ấy chẳng tấu nè chả dạ bê bà màn thang ngay nế gà khơi hết ca ấy nó sọc dương á, mình lo anh chẳng tới chứ trên xa ấy khá đầm bay rùm lực đạt tường nhận nhôm bó sợi dương á nè chả chả đắng thế bố miệng khá này đắng nè bắt ấy cha nè con cha đấy khách ấy ngày môn màu riêng dư nó khách mấy phliêng ấy phóng khách nè ạ bế ấy nà lâu kìm bông khách ấy nà tức lịch bị phốp lô ấy nè nè nhận nhôm à mà dây chẳng tới bố đầm bay ấy bây nhận nhôm bàn chà nà rồi hết phần ấy kìa bố sát đây bóng bôn khmai dương ấy chứ nè nè sát đây bóng bôn khmai dương ấy ta mên tha khách mình ôi chư ấy tí con cha rương chùm nưa rương
chẳng như thà lạt thị ấy nâng ta miền ấy kia chưa ấy đời sớm mai prè mình ta sớm mai prè thì lâu nâng cả đôi khi nè đấy đời nôn địa sa sơn a group bài giảng sa sơn a group cù group bay group cài group chma rồi đào nè class sát sa sơn a che lớn chả miền đó ấy miền ọt miền từ quật pì bay nè nám miền một vùng phải dừng mưa tàu mấy cái thuyền chẳng tàu ban cho bọn miền mê đặc non kia bậc cật lạt thị bậc cật để tham chỉ trước đây tôi sẽ nói chẳng đặt nòm ấy tôi về riêng xong hết phần có miền mình đâu miền sài bài bẹt nâng dồi tới nè chẳng miền chợ cầm chợ bùa ấy nâng ấy chẳng ở từ miền chợ để thay chợ tôi sẽ nói miền chợ cả đặt nòm ấy hơi chẳng về quan tâm miền thế nhà đã tám ô là mình bạch tàu khoa lên chẳng như thế mấy cái chẳng như thế mấy cái cuối mấy cái chưa có chẳng tàu mấy cái tham miền chợ cầm miền mình đâu miền mình đã tám bạch khoa bạch ngó lên nó bạch ngó lên về quan tâm miền này nè trâu khnề đại tham luôn trâu khnề đại thiệt á, à lâu dừng thả trâu trâu phải cọ trâu mà lo á, bắt đầu mình cầm trâu, mình chưa, nè mình lại cầm trâu trâu ấy chẳng đâu nhỉ, nè nam nhiên ấy nam nhiên nam nhỉ, có miền cầm nhỉ, cái nhỉ, nè ấy cái mày tầm nước miền cầm mày tầm nước nhỉ, rừng cầm miền vuông miền vai nương bài tập miền ngó lại bài ngó lại cái tay nhà miền chẳng tầm đó, nhớ nè. Bạn ta quay đại dương chọn dễ cái chọn lực đặt tường mà đây nhận nhóm pro sợi ấy từng ăn từng ở bị trả nài chứ nó nè là phù miên vậy từ màn thế này nè là khởi miên ở tập quân mà lo đo sùng cung dương trả này chả trong như thế mày quật làm piu niu áo nhận đài chưa nhận đài chưa cầm bao quạt đây ấy nó cứ thà tàu tàu nô khan nổ này nội trong trong cá này nấu khang còn lén rồi mình làm cho bà đó đằng nồi nà nấu xìm riệp đó rồi nấu làm nấu đồng nà đấy và được khang nè khang đồng còn lén này ấy đằng ấy men men lên thì như thế nào cho na người ta đội men tên chứ nghe đội men tên đó nè sai xìm nề phong sọp sai chỉ video like phong đôi ta bấm pay bấm phết tầm đó nè đôi ta bị phốp luôn đằng vì nè hân hao và màn ngày ấy khăm một cái tam bết bùa miên chăng chăng ấy na nhận nhôm nà bùa miên đấy cứ men chơi rừng lên sao thế bằng co cả phiệp vọc vô nà nó cứ nó sùng cung trở lại cho cái nó sùng cung hay về cà miên á lão nó bông cà miên à cái nà nhận nhôm lạnh đắng à đang rừng vẫn thế vực bô men tè vực bô hàng cầm cái này chẳng tới hay co để tháo về bắt bò đã sùng cung dữ nó là bộ nè bắt bò đội bom bồn dương đại quật thì tham miên chùm nư khang nâng ấy hói đọc về lưu bổ mộc bổ mộc nhiều hào máu lên máu nỉ đi bong bố nó khang của rê nó khang chụp bần cái này khát ca nghe hay khát ca nghe chọn là lẽ khăn này ca nghe đại quật thơ nó đằng dòng mấy dòng má hay cái này khơi bổ miên mối tựa tồn nâng rương nâng khang của xuông ca nghe nè khang của xuông ca nghe có cái cổ bông để chặt chạy để tham piêu nhiều đó bọn phụng không ai dương cũng ai miên là bay chim nữa thì bà biệt thả bay chim nữa nè bỏ rương nó mình đợi tới rương nó trâu vì nếp bị phụp lô cái nào trông sao bà đa tiết nó khăn vì sao bà đa bay sao bà đa tiết ấy nà lô gái cái này chuyện nè hay còn bột sạch nè mình tên tao cắt đè rồi lìa vừa toal tới bột trạc đang trăm bỏ ông mình chẳng chả bàn phật để cắt nâng trâu rồi lìa rồi loạt ấy tao hay ni men tên tao nâu tầm một bộ tì buồn ta mình chẳng xâm nạ cột đồng tôi bè xa mà trầy trạc đăng hơi ơ xa xa nà bè xa mà trầy tôi tiết nó bàn phật tạc cặp nè nè phèn đầy nhưng dương rồi lông rồi liê nè bởi dương chìa bột bò sát dương ai dô đăng trần lệch nâng đáy nè hơi quát nâng bột bò sát áng ấy nè ngay bột xa xa nà là hồn nè bột đầy ca bột xa đầy thà bột đầy thà là hồn ấy chẳng thơm phần thế đập bê cái nè trong những nè bồn cái nè đời bồn lực là chẳng hạn thế mày dễ ấy rồi thà nè đời mình miên ở địa pol nè mình miên cho vào một kế nè mình miên cho vào một kế rồi thà miên cho nè đặt nòm ấy kế nó dễ tao bây giờ xa mắt nhá giờ mình tao khoa khoai ấy phần mén á còn tên đi mén nè nè đặt nòm nè cầm ấy chẳng mù lấy đào pe quạt về chẳng nè mà tôi mình miền về bà hà miền ấy thế bằng gần ta lật đặt tươn bằng ôn dưỡng nè nè bằng co trở lại chó này bằng co trở lại chó hay nằm ở miền bành hà bằng ôn không ai dưỡng ở tây xanh tiến hồn cái nào khơi nhờ bộ miền trán cái nào hay miền
Thì thà mình bóng bồn mà dương khá đã đầm rương nâng cột cột rồi thà rê ca thật xê cái nông phê chẳng á nè. Rồi thà kì chmol cái nà khá tự cài cái nâu bà tê cô rê chmol thà mịch. Nó sọc dương nó cất ấy. Lọc dương nó cất ấy. Nà gà xê lọc dương nó cất ấy. Bạn là bùa nìa màu thằng bồn thằng vài màu. Hay màu nâng men màu lên thì nhá nà màu tọ khó hôn lá chả. Màu nên mô lên mà đại phục thế. Nên mô mà đại phục sư cắt phương là nghiêng mô xu nó mà đại phục thế. Cái này hay về bác bòi là mày ưu tố hóa thà nó cứ nông cầm hôn môi anh chân tớ bóng phôn khả mai dừng. Nè đã thua ca kia bóng phôn khả mai dừng trào này chứ. Bởi mô tương ọc cái này dòng mày tớ. Cả nghiêng nó cứ nông cầm hôn kê nó mình dạp ấy. Mình dạp ấy chứ nè. Cái này miên cầm lăng phô là cầm mê nà đâm bây thà. Phật lực ở trâu nâng ca cầm mong chia tình ấy ấy. Cái cầm mong nà đồng râu ca bò tê thị chuẩn ấy. Cái nà cái trâu ca nguồn bồ mát này là bê cầm có rọt mò ổ lình. Nóng bánh hà ấy bánh hà ấy. Đang dòng mệnh dòng mát này khuyên đổi rương rào ấy sẵn đấy. Cái nà tệ tôn của xuân ca nghe phong tệ tôn nâng. Cái nà em sâu bà lọt đấy bánh hà ấy. Bà nà đang là miên phòl bạc bò lên chứ nè chà. Hồi chiều xét cứ tùm nốc chật, tùm nốc chật rồi tiệt, tùm nốc chật khang bà tê khu rê, cái đây bà tê chật bôn, cái đây ấy. Cái nào đây là cái, đây thà, về thlop đây thà, bọn bôn khám ai dương tự thuê ca ấy chẳng, cổ rụp chụp bạp, cổ rụp ấy, thuê bàn lò ấy chẳng, nó lâu lâu nế chẳng. Nôm cái này, mô khám ai nhẹ nhạy ấy bà đâu. Bọn môn nhắm đi tệ tơ là cách sân gia ca nghi. Cái này, cái này. Nó bây giờ mò môn này chẳng tớ rõ toàn bàn cực bạp ca nghiệp bỏ kề chứ nè. Cái này nâng khát khôi bây giờ. Bây giờ bộc quà luôn ai nâng phóng. Bây giờ chuẩn tu tớ đã tí hộ. Đại là bọn bọn khám ai dân khá quà tớ thuê ca nâu tí nô ấy. Cái đây rửa thà nét đã bầm rong nâng tâu ấy cái đấy nè. Nâng dù dù tớ cái khơi bộ lạc mấy bạch vô đi. Bạch hà rọt cho ca nghiệp ấy chẳng quay tớ. Nâng ơi nè bà phô là nó riêng bật lâu mong bật lâu mình cua nè vì mình cua chẳng dây chẳng thà mình cua tê bọn phô này bọn phô bọn phô dương nó mình là ná bọn phô dương để bàn tờ thơ ca đo kê rê đo dập bôn đo nè đo này ai hỏi nó vì mình trâu bị chọc bị phục lộ xa ai khăn xa ai rưu xa bà đà kroi môi xa bà đà ai ta tiết ai nè cái nè đang giờ mấy giờ đang giờ nào mưa tao pol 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 con khô nè hay khơi clip khá lấy chua cái này ừ thôi thà cua xa môi chẳng đâu mà cua xa nó cứ thà về men được thà chưa khả năng từng ở hà nội thì mình chẳng chưa từ mình đi ai chẳng tao hay đâu chua nông mai chua nông ao chua nông côn chua nông bồn đấy chua nông đây anh chẳng tao bỏ biểu nêu bộ bùa lại tàu làm đồng mọi nè làm đồng cái lên đó cho kia mình tết lo hơn nữa nè hay đa bên đại class cái thà tàu từng đây từng buồn cầm cua xa chẳng tốt lấy bật phi tiệt ấy rút loạn thế đó chào lui xua luôn mà chẳng chào lui xua chào lui xua mà rốt lộ lại lòng lộ ấy rồi tiết nữa. Cái nhớ khát phải dọa luôn ai tiết nữa. Lộ lại lòng tiết thầm bay lộ ấy nó chùm nuôi chùi đồ bọc luôn ai nâng. Ý chăng mà bọn ngọt thầy hết ấy có quạt. Cất cất cho mách tao bàn đến chẳng à nè. Cái nà bọn ngọt thầy đá nè. Cái nà tam bất tư trong giới thầy cả lõ mau. Đôi quạt mưu nghi sát sna ấy ấy khlan chi bật tích bật xa. Tưởng dương thì ấy đôi cái này ăn chắp rõm ấy vô màn để chẳng ấy thả ạc khóa lắm. Đôi nhẹ đàn ông bài quán con xa cái này nâng anh. Nâng một đô lắm. Ôn một đô lắm. Ôn một đô lắm. Trên đây chúng quay ta chúng môi quán là hồ đó. Đô lắm nâng anh. Ây vừa cây nè mình thả ạc vừa cây rồi. Vừa cây chlát rồi không vậy. Vâng mấy đợt cái này ông lê có bàn. Vậy ta chè vừa cây chlát. Nâng mấy mình kẹt gọt ấy phong bàn tay rương khá cả nà đôi ta mình hiền dây mấy tế bàn tay mình nó khá trong dây ta bà riêng ọt cừu á riêng ọt cừu rồi chùm ra bì pas nà chùm ra bì mát thị ọt cừu á cứ bánh hà bánh hà nó bố bốt xâm đai anh ta bánh
nãy phổ phật nãy phổ phật tâm đại ta trong giới tha bờ thưa tâm át thi ấy toàn miền kêu á miền kêu kê bình duol kê práp kê nà nóm á sấm bay sấm mai práp cả đôi cái này để môn đang bị khổ cho lực nông prey chấm ran cam át than cứ từ xong cam át than pi práp sấm sấm phật bảo ông cùng riêng cam át than sân mình chăng nãy bảo ông cùng riêng cam át than sân bàn do tàu bạt để bạt ấy chẳng tới đơn dương khá ớt đấy chắc đơn anh tên tuổi tàu thưa cam át than luôn ấy ở chắc group krong ở róm á nè chắc group krong ở róm vì ai vấp bả là vì ai vấp bả là hạ thấp bài cam át than nó biết mà dương bài cam át than nó có ba nữa nè bài cam át than nó coi chắc anh chả đọc bài sám thi ấy khá tàu dương khơi nhịn mệt á dương khơi nhịn mệt á cái nào khơi nhịn mệt nó anh nhịn mệt nó về chi hạ than đi vào nã thua có ban nghe là trên niệm mệt đại việt mau thằng đã đập bề chật liền ngọn thì tôi vừa khơi niệm này niệm mệt trong chớ nè anh ta bề chật dương ngọn ban đăng ngầm pi bề phai này ca trong ban sama thị tế ai khơi niệm mệt nói về chuyện riêng bệnh thạc luôn ai ban tầm rạnh chớ ban tầm rạnh chớ nè nè khơi như cha nè sama thị ở cái nam đây tôi khơi chẳng đấy phần nè sama thị cho ban lót cái khơi như anh chẳng anh nói về toàn ta chỉ mệt niệm mệt bề chật đấy nè chả vừa về chúng tôi khơi tiểu đa khơi này khơi nô ai chẳng tốt nè đào bèo ăn miên cứu ăn từ xua cứu đào dương thảo bàn sầm rạnh đi bàn sầm rạnh nội chẳng tàu lư sầm lên chơi lư sầm lên cho đó đồ vừa đồ vía đang giặt đồ vừa đồ vía bảy anh em biết mà thợ bảy cầm than bà thằng cua ha nè chẳng chặt tập bầm chuẩn nua quá đại mình tên thầy bầm chuẩn nua quá chẳng thề quạt bà cái nát sao được lo máu cái nát sao rồi ôi làm lại chưa thôn thiên đấy chưa thôn thiên lo nên là thôn thiên lo còn miền chậm nát đằng còn là ta ở chỗ này ở về chậm miền về miền đấy na về miền ở đây giờ mưa khơi ở cái này bàn tay chợ tôn đằng vô hà sa chợ tôn đằng ca bẩn vô lấy hạt paul bọc quật nè hạt paul men tế nó chẳng bằng kỳ chưa nè chẳng ở miền hạt paul mà ai bầm mồi bầm mày bầm mồi mà đâu mình đi chụp chung khi đi chạm lần thế mình ai non đặt ngon thả bàn cầm ấy bàn thật thề dù nã với tôi sao mặt tập hiếp á mình chăng chả chả chừng đây lo sao mặt tập hiếp nó dương cua sao sao nó dương cua riêng sâu đây chẳng tờ đá đó nè người chẳng phải thao u thọ bảo miệt bành hà ấy dương sài chẳng gì sài sao mặt tập hiếp bỏ nú á chẳng chả ta nật về khá cái thề rung lực ấy mà ai chui ấy bán chui nha tao nè chui tiền như vậy nha dạ tiền như vậy nha cầm oi về lịch loang ai tàu pê chứ cái này tiền máu rồi tụi bây đặt cái lạng vô trạng từ mà ô có ôm bán đó ôm bán đây đôi số văn nữa cái này khơi số văn dương sẽ đập pi đồng bồn tao đôi ta nè chơi nè đăng chơi đăng à cái khác về tàu bạn chẳng chả về khác về đang xong hết pal lại mưa tao đôi reflect ấy chẳng tao đã này dương về khác mà nó reflect ấy được cọt đây này, tôi đã sờ bàn đấy, nè, à, vốn ra sờ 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 bàn đấy, mà tú bảo bà bỏ sờ bàn lần này ấy tiếng nó sờ bàn, ôn sờ bàn, đa cái bay mà plate ấy đã nó đã cọt speed bay speed bay đỏ, nè speed bay đỏ, đa tàu cầu quạt ấy, nè, hà nè prai đa đây ấy, nè, nè prai đa đây ấy nè nè cái này làm sao chào rắm quan trọng vậy về pa luôn chứ không phải chúng ta về về sập quạt tấu về giang đi khá về đi trâu về trường tàu đại cái này vấn đề quạt mà tôi là quạt đi tham là người đội là khoác hạt pa po lại mùi trường anh đất quạt trường tàu đại trường về trường gì anh đất quạt á nên bảo rộng đi cười từ nội thom ấy sải trường sải cái chết đằng ấy trường tàu cho bây giờ giờ cái pì bảy đỏ về Phật Sát Na ấy trường tàu nè đập về quạt đầu lệ cái nắp mặt tôi thà vừa vui nó chẳng tốt với đời sài thân thiên đây chẳng là mấy coi dương sài thân thiên cái mai dương ấy và quạt riêng trôi đầu về chứ mà bán nó hạt bong ấy chẳng tới là ngay chẳng nhật nhôm chẳng lái đằng rương nâng co bạp cồn bạp chảo tôm bạch mau pay ai khai tật lịch bị phục lô ai không mò bị cổ rê mò bị chụp bòn mò bị na bị nay ai nó tàu bờ bẹ bờ pu nó bong chuồng này chờ mà tàu cọ coi kia về ăn về cái lại đây ăn về ai nữa tục tật ai nữa nè chẳng bàn tha về class về mấy cái rương ai chẳng
mà tôi tham bà tê chết kháng cái không tự rô xí vì không tự băng riêng cái không tự xây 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 đại nếu cái tôi không phây tôi bà đê bà đá tôi chùm nưa là phây chùm nưa đó chẳng quan chá thì dễ tôi nhận dông bà bà là rộng nhận dông khá ai chá chá xay anh ta cái nó cùng nóng lực đạt tương mà đây nhận dông khá đã miền con chào anh chẳng tôi hay miền bóng bồn dương của ai chôn màu ai hay mình tên tôi chẳng dễ ta nè chè nè đâm tròn nó còn cầm ấy bỏ còn chẳng đái nè mình thấy họ chè nè đâm ấy u chè nè này ấy bắn đập cái khay thay rồi phẳng tàu một plate anh chẳng tới nè chỗ vừa thay thợ tàu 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 head pal ấy là hồ đây là về là lâu nữa vì mình sau khi bật head pal ấy khay chẳng tới tôi có ai thay chưa tàu một plate nào à chẳng mà cái này chẳng dễ thay tự tiên như rừng ấy à phụ mong quân mà thay thế chế bột tùm này thay vì ạc miên tê bột tùm này bột bột ấy nà mò tì băng cò rồi lùm phnom bênh rồi lì ấy bây giờ cô chặt chai sắp bài anh cô vọt ấy thôi tôi sắp bài mà tôi thật sắp bài anh cô vọt mà cái này nó tôi tức đầy dương phnom bênh mình tức đầy dương đài ôi tức đầy dương ấy rồi lùm rồi lì tự ấy nè bà thay bàn cho mình hạt tật chùi ấy chùi tôi ngó mau chuyện mà sợ dương nên tao hay là thảo ấy cho prom ra xa lộ hay đó chuyện mà phục lộ mà còn tổ bánh ha còn đã xâm rạch chiên xâm rạch ấy thua ở kia vì nếu vì này là một phục hèn đầy nó về đôi chìa về đôi chìa dạp bì chứ đó ngay chứ ngân theo chả nà rồi hẹt phòl ấy là tới nhận nhau mà nè rồi bọn giòn đó rồi bọn đạp bàn đó bọn nắng cái này chưa rùa máu bột tùm nê bẹp áp à mong con nâng vì ạch miền tê nâng ạch miền tê vì ai tôi đây cái này lập dây tôi vì ai tôi chỉ bột này bột chế nè bột bột này bột tùm nê chẳng vậy chẳng bột bột à nè bột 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 đây chẳng tớ rư mạch tiết dương thai ạch miên tâm đoàn chẳng tờ bạn thấy bột tập chia có miên á chả bột tập chia có nè dương nếu dương thai mình miên tớ mình miên tớ nè ôi bán thơ nhận nhau mà mình miên tớ chẳng tờ bạn thấy bột tập chia có miên bột thẹp chia có nè bột thẹp chia có tạ vậy tớ chưa bột chia có không chả bột tập chia có bà này ta ca chia có là bọc bà sẽ mà xâm bột miên cứ tệ tôn năng mà ha bẩn đọc một môi và ca đọc bó và bạn và xe tị co xó lắm cái này bạn và xe tị co xó lắm tôn sức bẩn thì mệt khơi như rương đọc một môi và ca nó không bây đọc lê ha phùm bay cái này ha phùm bay miền á miền ha sức bẩn đọc một môi và ca nó đài là bạn và xe tị co xó lắm tôn sức bẩn thì mệt chẳng khơi nó phẩy phẩy từ xua bộ priêm xua ấy nó priêm lên nhá thôi dành bộ chia dành ấy na tôi chập nó chập nia bộ chia sạch ấy bộ chia tâu không ôi miền rừng áp mong có cả đi bộ ông là về niềng mà là cả bạp thái ấy ta chụp qua bà sạch mà xâm phút sân là có bà sạch mà xâm phút bóng ta miền ta rừng ấy áp mong có cả lăng tế bằng tay mình cả lăng cái nông sử mạng bóng thì ai cả lăng sử mạng bóng tàu tộp ấy mò tiệt nâng tựa tuông nâng sử bần nì mệt đọc bộ môi bạc ca bằng tay sử bần nì mệt đọc bộ môi bạc ca nóng có vì mình chỉ rừng ấy đo lùm rồi liê phốp hẹn đây ấy nâng tế đôi chứ bạn và xin thì có xót lục lục sự bệnh là mệt khởi như thế đầm trường nó đỏ một tịch máu lên chanh phai chanh cá nâng chanh phai chanh cá chẳng là bộ ông tròn phía cỏ nó bộ ông phía cỏ nè mệt bộ ông tí đó nè cứ bộ ông phía cỏ đôi miền hẹt phò cho bác lúa nè tệ tôn đang kể lại bỏ sạch lúa nè chứ còn hơi về chứ rương bất này cao vì vật bạp thông mà chết nữa đời mình đồ mình đi tăng bộ ông thà à nà quật tử à nà quật tử nế bờ cực tấu cái nông mai dương lâu nữa ấy à lâu nâng hơi nâng tàu nạ quật từ một tiếng đó nè ông chưa coi thầm mấy chân dưới tha nô dưỡng á đầm miên kỳ lạch trào nè dù dù tớ thầm mấy tha cạp màu bàn bình rút bình riêng anh tích miên nà miên cua xa miên miên phệ dì miên bà đầy miên ấy anh chân tớ đây rồi ngay ní chô lại chô con ông sắp bần thì mất rồi bao bát bông bát bà xên tị co xò lắm để tha khởi đầm chờ đọc mòn tích chanh phai chanh cà nè mày cứ bây giờ lâu nó cha mờ bồ miền ấy xin xin nữa bồ miền xin hà xin nè bây giờ cái lạc tần hà bọc luôn ấy nó miền chẳng tâu ấy cái lạc nó có tràn rùm lộp ấy ô miền tràn à chẳng phải trâu á nè trâu á nè trâu hay miền môi tiết tệ tôn là cả thiệt ấy nó đôi
nè lâu sau bận khởi thác cô sập bưởi nó mò bị tơ từng buôn bầm rong nó chua khné anh cha bầm rong nó chua khné nó rồi bên nó ăn chua khné tự mình trong bàn bảo ông trong chia cọ thà anh à cọ tới thì tôi là cá chiết nó bên đây một mà tôi thà ông chia cọ ấy mà để nổ đi rồi thà nó sập mai dưới cái trong dây thà mà bộ phốp lô cái nhớ nè là phốp lô chăng cá chiết là phải pru climate change rồi ngay trước mà kia về rừng climate change anh cha climate change bạn này thà cá bầm rai bầm rùa bầm rai bầm rùa này cá chiết hay bầm rai bầm rùa cá chiết đời sải đời sa sẽ cam phep bom nó nữa cái này cam phep bom nó pull là rung chạy thông thông ấy anh chàng tử nè đập bê quát còn lại đại chàng đề lại đại chàng đề thà đời sa cái lẽ bom nó ấy chẳng tâu miền cái là chích rô à bộ rai Osman pre như ấy nâng nâng nông hà sầm một ruộng đầy ấy chẳng tâu về tàu đa sa phèn đầy nâng lịch long phèn đầy chập chập này tàu chẳng ấy ở đâu về riêng đấy về riêng xong tàu đó mà về mình tàu về mình tàu ai cầm bên cát lang ai đang rửa sai khăn sai ai nít thế nhận nhau mà công bảo rằng tàu pay tàu prui rót cho tại sao bây giờ cho cái ca nghe ấy ấy bảo ấy tờ nào tận đây ấy sọc vô nâng bởi dương bột tùm bột bột đập chia có miền đời mà bạn bố ấy khai chứ hơi bởi cua tờ cót đấy dương bên trên tờ cót chăm bê nát cót rồi mà hạ sức bần đọc bộ môi bởi cá chá chá chám đấy ở đây ở đây cái này cái này thập lưu lâu tê tê cầm bàn tê hiếm hoa tầng ơ đọc bộ môi bởi cá về cái này chẳng hạn tôi cọt nhận nhôm đọc của môi và cá nó miền sài khạc anh chàng tử là hơi ai đi tham dương cho dương đăng giống dương ai chà nà chẳng hạn chà nà tôi hơi sừng kẹt mờ chẳng tôi cọt đây sừng về này cọt đây sừng về cho miền mà đây đấy mà đây sang sừng đây lo răng prai như anh chàng tử sang nơi tì bưng sầm đập chỉ vật ở nơi này còn vật vật được sòng xà nữa nè này mình đang bán này anh ấy bột tùm ní nè gió lên đâu nè gió ông ơi nè nè anh gió là gió ở đây thế nè này bạn vừa chọn ở kia gió từng ao mình nghe thế chả đâu mình chọn chả nào bờ đôi prasama samput anh chẳng bọn trạch đằng đồng lộc bọn miền chẳng gì thế rất thiên độ phi nà miền miền nà miền miền thằng pành nhà côn cả nà côn sát thì côn ở vây cướp giang còn điểm chỉ prasap nhật tự nhiên đó nà chỉ prasama samput nó phần ta mình ai pro mình nô sơ lục bàn thằng ở ấy nông phong cho tụm rom dương sa mạnh rồi cái chê dương thế nà dương mình cho à trong sa thay cái chê cái ấy nông bành dễ thế mà còn cái chê đó còn cái chê mà cái phật đấy cái đó bộ Phật đây nói cái chế này cho nên là cái chế chứ mà bọn đây là nạch thị lô kia nên đi tạo nông lô này mình bộ quân là được kịch Phật ông bị ca nâng tì ca nâng tì ca chế sẽ đấy nó ọt miễn tì ọt miễn tì chẳng bạch tờ bỏ rộm tờ khoa tờ khoai ế bích còn là thà dường bạp hẹt phòl lên chứ nên cho nên hẹt phòl trù dục ban cờ vô tâm vô cờ tờ tam nâng tờ bần đây còn là thà nông niêm chế Phật bò rời sát cổ bây miễn bà nha bà nha bà sử tệ bà sử mạt đây sắc xa bà nà hẹt phò lại chẳng tư nè cái nà cọt nè ngày muốn cọt ấy chả cái nà ở bà ca thôi mẹ bà ca rạp bì giang mẹ này khá là bồn mẹ sật tế hay nắng xăm bà chê nhẹ nè sật tế bà này ta mới sật tế sật tế sức đầy rồi lực hay xăm bà chê nhẹ sức đầy đang khuôn cái nà thua đang bì nâng cứ mẹ bà ca rã nè chả ở bậc ca đã giảng mấy ở bậc ca đã bà đây ta đôi ta chui dương ở sầm bạch cái càng nghe sai năng bộc quân năng dương luôn ai năng miền sạt tệ năng miền sam bạch chơi nhẹ bậc khoa sạt tệ khoa sam bạch chơi nhẹ bà đây ta mấy khoa sạt tệ nó lên phật khoai ấy mình chẳng mình chả tâm bây dương sạc xa điện số rồi toàn là miền sạt tệ miền smart đấy là mình prang prang sạc xa điện số mình chẳng ở sầm bồng sạp có đôi cái này đây toàn là vô sạt tệ năng một tam đan sạp ca phải vô đạp ca phải riêng ấy chẳng tốt bạn phải chạp bàn này chẳng tốt nè sợ tế về miền đồ ca rãi chẳng á nè hơi bờ dương bạch bò sợ tế bạch bò mà đầy tờ ấy đôi mô sạp á mình chẳng mô sạp nữa thì bạch sợ tế mô sạp nữa ngay sạp từng rồi chẳng bàn bọn đầy ấy cái bà mà tô mà chân nô bạch tẹn á bà mà tô mà chân nô bạch tẹn mà này thầm mấy tớ ca bà mạt
cả bà mát chìa phâu nấy sẽ đầy sạp bà mát nó bà đây ta mạch bà mát nó cứ này bia nó bà ruột đó là mớ bà mát tố làm bất bia bia bột đầy nó bột đầy ca chồng mó nè bột đầy ca bột đầy bột đầy sật cho bác lo mó mình thay dương tuột sẽ nạc bỏ dương đây cứ bột bà ông đầy chân bà mát tố hay khlay khlay nhờ miên bà giói mình tên bà mát tố nhờ bà mát tố bà mát tố mạch chụ nố mạch chụ nố nà bà tèng dương thầm đá lâu nê lâu rồi bà túng bà nát miên nữa nè dương dương bia khá đôi bia nê bà tu mẹ nê dương hàm bà túng tam bất cứ bà xế cứ xê bà túng vậy cái nè bà tu mẹ nè cà chúc cái nè cà chúc á bà tu mẹ nó đang mấy giờ hả bột tôm ấy tam bết cứ cái này ai ra ăn một khmer nương ấy bạn ta bịa đợt trầm trớ cứ dương ai dễ chơi dễ cái hào thà kềm phe xa rồi cái phe xa này dễ chứ na bạn ta đập phe sờ xế cứ dương trâu xế chứ nghe bà tu mẹ là cà chúc anh chẳng mà nè cà chúc ấy nó bạn đã bắt tiếng này bà ta bắt tiếng chỉ plow chỉ bẹp chỉ bật nó cái nào bà mát tô mà chuẩn nô bắt tiếng nè bà mát tô ca bà mát ca bà mát nó cứ tô nó bìa bìa mùi tiếp bà mát anh ấy bà mát nó bà đây ta bình chẳng nè bà mát thạ nè bà mát thạ anh ấy bìa Sanskrit rồi ta bình chẳng anh ấy Sanskrit anh ấy Sanskrit anh ấy bìa bà lầy chân bò nó mất Sanskrit men khmer đó là pramat có sanskrit đó pramat là pramat nó có sanskrit và nó có nơi khó khăn đó là cả pramat cái nông này ní bà này thật thuê bà hay thuê bà hay là pramat nó cứ mơ nghề và dương thật pramat mẹ nghề dương xê nâng tàu pramat mẹ nghề mình ôi đầm lấy á pramat dương á một cô nó tài pramat dương á mình ôi đầm lấy dương á thì sẽ đầy thà dương dương xê pramat thạ nâng là bê ca thuê bà hay miền ca pramat á pramat mình vô chất tụ đã nó pramat nó cứ ngài trong giới này pramat tô mạch nô bật tiếng này ca ca pramat chia plâu này plâu này chia plâu này sẽ đấy slap nè khởi nhớ chả tại bắt bằng sự tế này pramat nó cứ ca pramat bạn đây ta thôi phải bạn đây ta mệt ắt sự tế nữa này trong giới chẳng hạn ắt sự tế nó cứ chia plâu này sẽ đấy slap mà nè hơi sập nấy chẳng may tôi chả bữa sân chia sầm đau nấy cứ mẹ bà coi dần dần cái nào tập bắt bóng tay đấy chưa chưa môn cứu thân nè cái nào tập bắt bóng à, slap bên tên đường trả lực là đường phó slap mùi tiết chỉ vứt bao dương rốt nâu tế bàn tay slap ấy nên bọn đây cái đồng này nếm mên tờ rương slap rụp riêng cài bắt bọn chỉ vứt tờ ấy bàn tay ấy bàn tay cứ chọn đo sầm khăn lơ cả đời dương rốt nâu cái đồng chỉ vứt phải chăm thằng ấy nâng ấy để khoác ca này để miền ca bảo mát á để khoác sợ tệ nâng cứ chụp plâu này sẽ đây slap mà slap ấy ta chỉ slap ca slap ấy slap nơ ca bom ping nơ cơ sở là thua slap nơ sực đầy lo trong sđan ni chật bọ jeung mần chăng chà ta jeung ot mien sate ot mien smart day ot mien smart day ba nei tha sang pơ bab sang pơ akro hay mần chăng phu ampơ na đai mần cọp bay ot sang cơ sở là thua ai ai te chà cơ sở là thua nơ vi ot cát mien trong sđan vi slap bat bong hay ampơ lo nơ cơ sở là thua nơ cứ ot mien hay ot mien vi slap hay nưng hay chăng ca pramat hay ca đai mần mien ca bạn trai miền ca thuê và hai hai nó cứ slap nó dịch đầy lọ của nó thua của nó sẽ đàn chặt bỏ dương nè slap từng rúa nè slap từng rúa nè giờ lấy luôn nè slap từng rúa bật bong thực tế bật bong smart đấy nó slap từng rúa nè ai hay slap mới tiết được cùng trà thàn nè từ miền ca bầm mát thuê và hai mình tàu rồi chặt tàu đá rồi sẽ cả bờ bò bờ ấy nó tạm lâu ấy rồi thằng cho nó rồi ngay chưa thì thuê bà hèn tị hơi ở đây tớ đã nói về miền ca thuê bà hèn bạch bóng sự tệ smart đấy cường sự vầng nó kể cho nó đại mình chẳng cái nào tớ bạch đó tớ
ta vâng lên miền sa mạc đây vâng anh về tập phi hay chẳng ta cơ này cái sát ra cho luôn cái cả món đây chẳng bật vậy cho nạ bao vọng nên lo na nhận nhau mấy lo mền tên lực đặt tường smart đây nhiệt nhiều pro sợi ở miền sa tê nà prang prang sát xa liên sô prang prang sang lo đại chi vật bọc luôn ai ô cái nà nà bật to nè thô pi giang chưa cái nà còn bật kén pi giang đấy nè pi ngày mốt pi à mấy em lực ấy lô cơ bao thô pi nè lô cặp nà lô một trang ngày mốt để cho lom này nè cho lom cho lom ấy cho lom đang đây hả thò mèo cà rạ pì vàng nè ôm cà rạ tam pết bây giờ đang kiểm non trường chẳng lõ này chả là dương thái ô thò mèo cà rạ pì vàng sợ tệ năng sang bên trên nhé chẳng vừa vừa rồi cho bên trên non trường tham miên ôm cà rạ này nè mình chẳng thò mèo cà rạ cứ sợ tệ năng sang bên trên nhé nè vì miên ôm cà rạ mấy chua dương mấy nè cái dương vừa rồi ô đời xa sợ tệ tớ nó đời xa sang bên trên nhé tớ nó bàn về miên ôm cà rạ đạp chỉ vật bò dương này giang nam mấy này dương đang thà lô cà ba là thò lô cà ba là thò lô cà ba là thò pì vàng nè bây giờ lục bà là thua ra xa lục này thua ra xa lục thua ra xa lục giờ mày tới giờ ra xa lục lục ở sân được việc nhiều nữa nè rửa tha thua ra xa lục lục ở sân được việc phong sạch lục phong dương chọn dây chẳng á dương lục nè nó ra xa giờ mày là thua ra xa lục nà đã ăn lê ơi thì đó bây giờ nếu được two đàm mạ for quay giờ rồi sao lố bay thằng mày rồi sao lố nè ta rồi sao lố chúng đạn cho tới world protection vừa mang đấy, cái vừa mang đấy, vừa protection, vừa protection, the two dhammas for vừa protection, nè, vừa protection, nên dùng prai đấy mà ấy thế này, đập bàn, nè, tìm mua sẽ cái gì, hệ rệ hệ rễ nữa hệ rễ bạn ấy thầm mấy hệ rễ dịch đây khmá bạp là dịch đây khmá bạp việc dịch đây nữa trong dây thai vì chỉ thô mà chiết dương bị khăn ông chất bỏ dương á đây khmá bạp cả đây dương khmá bạp nữa khmá bạp đó khmá bạp mình thơ bạp này nè nè the shame cái nào the shame nè bốn chết chăm chớ nè shamefulness à cái nè ô đam bị vui nè bộ bộ này bao nhiêu năm ấy tám tỷ muối chục tám tỷ muối tám năm ấy đâu đậm bơ đậm ô bằng chim ran tao đào na tao này nước ngoài chim ran đỡ ba nơi chim ran giang để đi kha nè rồi kha nụ sao ri vậy nhỉ kha tao cái này mẹ nụ sao ri ở môi khnì ở chẳng tới lo đây ta shamefulness of immoral nè immoral act cái này immoral act rồi có the shamefulness of wrong doing các bạn này wrong doing rồi có immoral act thì pí out of pack nó biết nó dương tay tên dây luôn nó miền hay đi out of pack trong luôn ấy sao nè biết nè cái đấy thay dừng dễ dừng dồi đấy nè dồi, bắn nó đập bẹp mùi mùi thôi, đằng nào hệ mình đằng nào ọt tập bạ nó việc là dừng đến ọt tập bạ cái nè ọt tập bạ, chẳng mau tại kia nè đấy cái nè dịch đấy khai bạp đấy khai nè khai nhá khai bạp mình thừa bạp rồi chẳng the dreadfulness of dreadfulness of ấy này of đôi khi nói immoral act chẳng mà cái này immoral act
chẳng thua pi yang nấy chỉ thua để xa lục để xa lục lục cả sàn đầu viên nông phong để xa sát lục nông phong để xa nó dịch đây là o bỏ dương group này nè mình chẳng chả nè dịch đây khmạc báp dịch đây khlạch báp dương xua là tại dương group này mình ca khmạc báp khlạch báp cũng rạch ná rồi ngay chả khmạc báp khlạch báp cũng rạch ná tạch mình tên cái nè nè bây giờ về tàu nuôi dưỡng ở ban gió lại từng dương từng kia nè chiều sẽ nhận nhôm dương bột bò sạch dương sa thủy chuẩn dương cục cái này bà ban gió làm pi hệ rồi ở tập bạc ở bạc lúa nè trong giới thang dương dương mặt bạc mấy dương khai bạc mấy hơi dương dương về tàu từ mặt bạc nó đầu tiên mặt bạc nó cứ ở hiện phương bờ bạc hơi gió thập bạc nó giang mây từ tiệt bạc nó bờ đại dương mình cua cọp bay vào bệt nó nằm bờ bạc đó hay bơ bá đôi men to là tha mày to là cặp sầm lạp kê từ lui trop kê ấy tới à bà nó còn sờ đan để chặt bò dưa chặt tô sạ mình chẳng chặt isa chỗ này nữa là tê chặt phía bát nữa là tê ấy tiệt chặt trong cùm cuôn ấy nữa là tê tô sải nữa là tê ấy chẳng ta còn chặt luôn ấy có vẻ trong bơ bá quá dương chẳng dương dương chỉ dầm là bằng này hay mùi tiệt sẽ cam phiệt từng lại xin xin đây chỉ cam phiệt dương hà thay sờ là thua ấy xin xin á mình chơi ở đồng lại nữa là tì ấy chẳng từ chẳng phải thà đâu phải dừng dồn nữa à ta cam phiêu ca nghe về trăm thay để dừng kịch thao về mình cua cập bay thưa nó ầm pơ mình ó nó ầm pơ bạp nó dừng về chạy dừng mình thưa tới hay dừng thua ầm pơ ó với cười như về ó là cái nông sự cùng dừng cái bà này thực đây ó cái nông luôn dừng rồi cái nát lồng dây thèm nó dừng bây dồn pi hê ở tập bạn ấy xong bay ta dừng bỏ xong ram cho tập pi tập biết coi dừng ở hiện thưa đây bởi dừng khai bạp cái dừng khai bạp bố mình chẳng chả cái này cho dương kết tham bởi dương bỏ cho xâm ram mày tớ việc ba áp á mình chẳng bỏ cho nè nè tại ớt sát phong hay về mình miền nam mày ấy phong về về cái khoai phong về về mặt lo chẳng tớ đó nè rồi thưa rồi cùng với về mình sát nữa ấy và cục này bỏ cho xâm ram tập pi rồi ngay đến chẳng ấy cục thì cái này mình sau vô chợ tôi đã rồi xâm ram ấy chẳng tớ xâm ram chờ cục lại tam lâu tam xa tam ấy lắm à cái lấy ti xa thiên nã nó cái combo thầm ăn nó sát bên đây bong bồn dưỡng ở để tàu tàu tua tiền ấy nè tục nè nè tam xuân tam ấy nè nhưng bên đây thắc pha hệ đấy pha ở tập bàn này cái nhé đây ở bàn dồi thay à ca đây dưỡng ở chui thầm ăn ấy nó việc bạp dưỡng ở bàn dồi thì dưỡng ở bàn khma thì giờ đấy nó dưỡng ở khma son giờ hay dưỡng ở khai son ở khai khai bao ấy chúng mình tham bồ miền ca khma ba khai ba nó cứ dịch đầy lõ cả miền chúng rong chúng ra cái nông sản cùng hơi chiều sát cứ luôn dương nâng tầm đó như ta bồ nuôi dương cục nẹt lõ pi nẹt lõ bay nẹt lõ cùng lõi như ngay và nó ăn chừng này nè sau qua là sau khoái hay sau vô làm pi làm lại này và thua bà bón hay cứ đặt thua để ac như chẳng tới tam bích nè dịch đầy lõ cái nông luôn qua dương rồi ngay này để mình thua làm pơn nè để mình cọp bay nước qua đây thay dương miền miền thôi nè miền hết đấy miền ở tập bài mà bạc lại bảo ấy chắc là xa lâu ấy xa lâu ấy lâu cái lâu luôn ai nâng phong lâu sùng cung chưa nâng phong hay chắc là phong lâu đã tiệt ăn miền trâu phừng chạy cặp ấy lịch luồng tức sai cam sai vậy đâu đi là bán đấy nó bốn bán đấy bán đấy chẳng bài thọn vâng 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 hươn bà hả? Mới phong ảnh mẹ khỏi ấy thế. Lúc đó thua bì giang, thua ra xa lộ. Khỏi cái nào về rốt khỏi ấy, nó bị khá cả nà xa xế, cơn thà ọt khó thì. Bạn đã bị khó hay có miền đấy. Đại xa, bìa nó dừng cực, dừng ra xa tục cho bìa bà lấy á. Cái nà, chỉ bìa bà lấy hay dừng prai màu chứ, chẳng dừng bạch cho gì. Nhưng bạn thà bì khá dừng tờ prap này. Bà nó dụng lẹp vật tụ nấy, bà dừng prai ủ thọ tờ xa nạn chứ, dừng dừng prai chơi khmai máu á dừng prai chơi khmai máu chẳng dừng trò chơi vậy vừa dù cái lẽ vật tụ nấy đồng bây an chênh và lấy cái này an nói chênh o nó dừng prai dù cái lẽ vật tụ nâng tàu prai dù cái lẽ vật tụ nâng tàu nó mọi chơi khmai tế bằng tết bờ dừng trong sơ xe chơi ba và lấy sót cứ mình chăm bạch prai dù cái lẽ vật tụ ấy để chẳng hết á chẳng bồn xua trâu ấy việc lát ngon lên chứ mà còn mình prai dù cái lẽ vật tụ dừng tục chơi phải xa và lấy chứ nè cái này chẳng phần đăng chân à
thật chẳng lại chẳng buông đã đó hơi nâu sẽ đầy tôn xôm ao chia sát bát sẽ đầy tôn tốt đã đó hơi nâu phay xôm ao chia sát bát phay tử nơi sẽ đầy sao xôm ao chia sát bát sẽ đầy sao tôn học con.